Исбаьхьа аьлча, хазачу дашо, хелхаро, мукъамо къагадо дуьне. Шераш дӀаяхарх къан ца ло, шира ца ло иллеш, эшарш, мукъамаш. Деха уьш дуккха а тӀаьхьене сема лерг хьостуш, сирла бӀаьрг белош. Бала байбо цара. Ницкъ ло халонца къийса, дикане сатийса. ГордимгӀан Ӏумаран яӀ, дийцахь тхуна, генарчу хийрачу махкахь, лохчу, жимачу, готтачу ОтийчохьӀ, кехат-пондар кара а эцна, гӀонийн куьйгаш багара юьллучу Ӏанарца дохдеш, эшаран мукъамехь хьайн лекха лаьмнаш дӀахӀиттош, хӀун ойланаш хьийзара хьан яхь йолчу дага чохь? Эсамбин Ӏалсолти Махьмуд, серах бина хӀоз хуьлий керчара хьо. Цхьамма санна нислой стигал кхийдар, лӀаьндарг санна нохчийн курчу хелхарехь хьийзар. Доккхачу дуьненан готасий, массо а халкъан хелхарийн маттахь мерза маршалла хӀоттура. Хьайн башхачу говзаллица дерриг дуьненан бовзийтира ахь, нохчий! Айдамаран цӀийнах схьаяьлла Марем, кехат-пондаран кӀай Ӏаьржачу пиллагаш тӀехула хьайн дуьткъа деха пӀелгаш ловзош, башхачу зевнечу озехь тӀаьхьара йиша ялош, хӀун суьрташ, аматаш хуьттура хьан бӀаьргаш хьалха? ХӀун ала гӀертара хьо тхоьга? Валид, лаьтташ вуй хьо, лам санна собаре а хилла, хьайн дега пхенех пондар маьрша а дина? Лаьтташ ву, лаьттар волуш ву, цкъа а къанлур волуш вац, къарлур волуш вац. Со лам чу вогӀура, кху ширачу новкъа, некъаца тидам беш, тӀулгашка хьийзий, дай баьхна гӀирсаша, хилларг довзош, цу тӀулгийн тергӀаша шайн мотт а бийций. Хьан боху со даймохк, яхлачу хенахь, йоза а хьайн доцуш, бӀарзбелла баьхна, къийсамехь эгначу хьан тӀулгийн белшах, гуш ду-кх яздина, сан дайшка хаьшна. Къонахий дог-ойла гулйина лаьмнаш, со вогӀуш хестош. Со вогӀуш хестош, дай ваза а ву. Хеста даттас лаьмнаш лекха ду аьлла, лакхенца карош бац накъоста агӀор. ПаргӀато лоьхуш уьш кхузахь бахарна, сийлахь сан даймохк, маршалла хьоьга, хьан хазачу гӀуьлланца ойла гулъярна, лорар вай накъостий, церан дош вайца. Ӏимран! ДӀаяхийтал и дашо зама. Кераллехь вайн дуьне мел доккха хетара, мел лаша дӀайоьдуш хетара хан, дуьне къахьлу аьлча цуьнах ца кхетара, мотт а ца моттара цкъа лур ву къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀуш ял велча, жималлин шен хенахь ца бо вай хам. Марзо а дӀайолу къаьхьа кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Зама, къайлаха хьан болара ас тидам бора. Хьан хӀора маьӀна а гуш, дуьненан да ву ахь цӀа моттийтора. Сол ирсе цхьа вуй те хета а луш. Заман, Ахьмада вой со цхьа мархашка хьора. Дог Ӏеха дарий те кхоьцура чу. Лаьттах а кхетий со барже дӀагӀора. Гулвой ахь юха са кхуллура чу. Дорберзалой, дерг чекхдолуш ма гӀала къанлой. Вай, аша хӀун леладо, юьстах дуьйлуш? ХӀун ойланаш ю шу даг чохь къуьйлуш? Дера Марем, тхо-м тхайн дӀаяхана къоналла дагалоьцуш ара кхузахь. О, вай цхьаьна дӀаяхьна яцара иза? Ма хаза гулделла вай. Хаза гулделла, суьрг къан ца делла. Цунна сайдина, йина йоӀ юххуна, вай аьлла хьо дена, вицвира вацлуна. Цунна сайдина, йина йоӀ юххуна, вай аьлла хьо дена, вицвира вацлуна. Ассаламу алайкум, даггара салам-маршалла ду шуьга. Лараме Нохчийн Республикан куьйгалхо Рамзан Ахматович, хьоме хьеший, махкахой, марша догӀийла шу иллешца а, эшаршца а, мукъамашца а, хелхарца а гергарло мел лелош дерш. Суьйре дика йойла шу массеран а, марша догӀийла шу. Вай тховса гулделла Нохчийн пачхьалкхан Шахбулатов Ӏаднан цӀарах йолчу филармонин 75 шо кхачар даздан. Вай суьйренгахь дакъа лоцуш ю нохчийн халкъан инструментийн оркестр. Куьйгалхо, Нохчийн Республикан халкъан артист Адаев Султан. Иштта Шахбулатов Ӏаднан цӀарах йолчу филармонин симфонический оркестр. Куьйгалхо, профессор, Россин пачхьалкхан халкъан артист Хлебников Валерий Владимирович. Ткъа иштта вай филармонера хьомсара ветеранаш. Таханара исбаьхьа хаза суьйре дӀахьош ву Эльмурзаев Анзор. Иштта Эльжуева Асет. ХӀинца оцу сцена тӀе кхойкху Нохчийн Республикан культуран министр Дааев Хожбауди Буарович. Суьйре дика хуьлда, лераме паччахь Рамзан Ахматович, хьо марша вогӀийла. Суьйре дика хуьлда, хьоме махкахой, хьеший, шу дерриг марша догӀийла хӀокху таханлерчу хазачу суьйрене. 75 шо кхачарца вай Ӏадлан Шахбулатов цӀарах йолуш йолу государственный филармони. ХӀара в структуре Министерства культуры Чеченской Республики уггар йоккха коллектив ю, уггар коьрта сцена хӀокхеран карахь ю. ТӀаккха вайна ма-хаъара, тӀаьхьарчу хенахь хӀокхеран балха тӀехь хилла болу хийцамаш, вай паччахь Ӏиналлица цхьаьна хилла болу хийцамаш махкана массарна а гуш бу. ХӀорш безар совдаларца, вай къаьсттина дукха хиламаш, дукха открытеш, дукха хьеший тӀебахкарш, тӀаккха вай республикехь тӀаьхьарчу хенахь хьал тодаларца, вай кхечу регионашка, кхечу пачхьалкхашка дӀадахар алсам совдолуш нисло, тӀаккха хӀокхара гайта езаш йолу юьхь, хӀокхара представлять еш йолу культура, хӀинца духарций, леларций шаьш мичара муьлш бу шаьш представлять беш берг, шен къоман бакъалла бала болуш, хаза нислуш хьаюхуш коллектив ю, цундела Дала тӀаьхье беркате йойла ала лаьа хӀокху коллективе. Вай долчу хьал тахана даим санна массо а мероприятехь уггар хьалха ша веза хьаша волуш, ша коьрта Ӏиналла деш верг волуш, коьрта поддержка еш верг волуш, массо а агӀор шегара Дала шен пайхамарехула, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дина хьаделла йолу комаьршалла уггар хьалха шеца йолуш йолу паччахьо лераме Рамзан Ахматович, дехар дара хьоьга сцени тӀе вар, тхо декъала дара. Суьйре дика хуьлда, баркалла дера, хьовза тӀаьхье беркате йойла вай. Тахана вай министро ма-аллара дона, вай тоьлла даздаршкахь ду-кх вай дона. 75 шо дуккха зама ю. ТӀаккха 75 шарахь дона, дуккха вай махкахь хийцамаш а хилла, хаза хенаш а яьккхина, хала хенаш а яьккхина. Делахь тахана санна дона, филармонин хьал дика долуш цхьа а зама еана яц аьлла хета суна, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжа культуран дона, гӀо дар, накъосталла дар дона, хьалхалле дакъа, цхьа дакъа цо ларар бахьана долуш, тахана вай культура белхалой хьал лечунга хьаьжча дона, дика бохкуш бу. ТӀаккха хьал тоьлла здани ерг, тоьлла еш йолу дона, тӀехууш йолу машен ерг дона, танцевальный хир и дона, филармонехь хир и, Министерство культуры театрехь хир и, дуккха дона дика белхаш бу вай беш. Дала мукъ лахь, кхин дуккха дона дика белхаш вай лерина а ду. ТӀаккха филармони вай министерство дона, культуры дона, дог ду ала мегар ду. И дог хиларо дона, вай дӀа ма дуьйладелла дона, вайн ролик тӀехь гира-кх Гойча Мухьаммад Эсамбаев, иштта дона, цуьнан могӀарехь болуш болу нах. ХӀоранна а дона, шен ойла филармонехь кӀеззиг хиллехь, и сурт хьа ма гина дона, ойла хийцаелла хир ю. Вайн хӀара ма тамашийна хӀума ду аьлла. Юха Дагаев Валид хьалха а волуш, цхьана агӀор, Марьямара вукху агӀор, Тамарара сехьа болчу хӀоранна а жимачун, воккхачун шен-шен хаза зама, шен-шен дона дагалецамаш дагабаьхкина хир бу аьлла хета суна. ТӀаккха вай хӀара гайча телехьовсархошна и дагадогӀур ду аьлла хета суна. ХӀара филармонин цхьа истори ю-кх вай, цхьа истори, цхьа дакъа ду-кх вай нохчийн къоман дона. ТӀаккха тоьлла вай къоман гӀиллакхаш гойтуш, вай къоман гӀиллакхаш дуьйцуш, уьш дона, айана дуьйцуш, делхош дуьйцуш, дуьне мел ду дона, дикачу агӀор цӀе йоккхуьйтуш, 75 шо хьалха дуьйна дӀа дона, хьабаьхкина-кх хӀорш дона. Шайна атта хилчий, шайна хала хилчий, вай шайна лийчий, хӀуъа хилчий, оьгӀаз ца боьлхуш, вай цуьнан база бала гӀерташ, вай самукъадаккха гӀерташ. Вайн дона, Мухьаммад Эсамбаев дона, Дала гечдойла цунна, цо дуьнен чохь яккхийтина йолуш йолу цӀе, хьалхо цунах ойла ян ца йора ас, хьалха вац ца йора цунах ойла дона. ДӀабоьдуш тӀом болуш, тӀам тӀехь дона, дӀа а воьдий, тӀам тӀехь концерташ луш. Уггаре дона, хьалха цо деш дерг дона, нохчий, кавказернаш хьалха охьа а ховшабой, царна дона, шен гӀиллакх хӀоттадой, царна хелхар а гойтий, церан сий дой, церан сий дайта дона, ша нохчи вуй хоуьйтуш, ша нохчи лорий хоуьйтуш, ша цу дозалла дой хоуьйтуш, уьш бовзуьйтуш, массо а меттахь дона, лелла, тӀаккха Ельцинца вай къоман дона, харцо дона, тӀекховдийначу цхьана къоман мостагӀаша баьккхина бу Нохчийчохь тӀом дона. Цара шайн политика ловзош, шочохь тӀом баьккхинчу хенахь, цуьнга дуьхьал дӀа, бакъдерг дӀа а олуш, шена и гӀо дошнехь, хӀан, ма алахьара ахь аьлчи, бакъдерг эр ду ша, хӀара дуьненна сийна цӀе ялахь бохуш. Кхин дона, хелхарчу хилла ца Ӏаш, вай къоман вуьззина къонах хилла чекхваьлла-кх и дона. ТӀаккха суна цхьа хазахеташ дона, суна дика дийца ца хаьа, делахь дона, цхьанхьа иштта дона, тӀом болчу хьалха, хьалхале тӀом бу аса буьйцуш берг дона. Вай дуьнен чу довлий хьалха хилларг дона. ТӀом болчу хенахь дона, цхьа нохчи тӀаьхьа висина хилла цуьнан концерте дона. Юха, цигахь волуш волу церан командир валахь ваьхьа, хьаькам, цхьа генерал валахь, цхьа хилла хир ву и дона. ХӀара нохчи хьан ца веана хьан концерте дона, аьлла цунах иштта Ӏоттар еш, хӀума аьлча, Мухьаммад Эсамбаевс дона, собар дел, охьаховшал аьлла дона. ХӀокхунна гойтуш хелхар дийр ду ша, юха дийр ду ша, гойтуш хелхар аьлла, цо шена Ӏоттар дона, ша цунах дона, веший хоуьйтуш, нохчичун ша сий дой хоуьйтуш, юхане охьа а ховшийна, юхане, цхьана нохчичун юхане хелхар дийр бара Мухьаммад Эсамбаевс. Цо хӀун гойту дона? И буьззина нохчи хилар гойту дона. Делахь, хьо тӀаьхьа хӀунда висина, хьо стенга гӀулла лелаш ву аьлла, цуьнан бехк ца боккхуьйтуш дона. Шена дона хӀума ала гӀертачун, нохчочун а хӀума ала гӀертачун дона, хӀума а ца олуьйтуш дона. А тахана Дала мукъалахь дона, вай ша дерриге а дона, нохчийн къам лардан гӀертар ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча тахана вайна го-кх дона, ахь интернет чохь хӀокху артистана луьйш цхьаъ, вукху актёрана луьйш цхьаъ, вукху танцорана луьйш цхьаъ, важа цхьаъ ала гӀерташ, важа важа ала гӀерташ, цхьаьлли цхьаъ дона, дика хӀума олуш волчул ахь дона, дукха бу, алхьамдулиллахӀ, селханчул тахана делахь дона, охьа а хевшина, и чу охьа а хевшина дона, нохчийн йоӀехь, нохчийн къонах ву ша, ша ле, стаг ву ша ле, дона, кӀант ву ша аьлла, ара волуш волу стагехь товш доцуш долу хӀума интернет чу охьа а хиъна муха язйийр ду, ша санна йолу йоӀах лаьцна дастаме хӀума, оьзда доцуш долу хӀума, ле кӀант, ле стаг хила, ле кӀант хила, иза цо язъян йиш ма яц, цо муха язйийр ду шен къоман и тайпа долуш долу дона оьзда доцу хӀума. И хилчи, и хӀуъа вай дона, вай иза цӀанлуш, цӀинлуш хьадогӀуш ду вай, тахана вай культура белла вай, аса дона, ваххабисташ дона, чӀогӀа использовать до аса аьлларг дона, ламаз, марха долуш дика нах бу аьлчи, цара дона цхьа вон картина юкъара хьа а доккхий, аса аьлларг гойтуш, и картина ставить деш. Делахь дона, суна цхьа а ма хаьа дона, суна бевзаш болу ша берг илли олуш берш, йиш локхуш берш, хелхабовлуш берш, вуттуш хилар и башхалла вац, ламаз, мархий болуш дона. ТӀаккха ийманций бу, хьайца бу, боьдуш болуш дона. Тахана Делан салам-маршалла вай пайхамарна дона. Баьӏ эзарнашкахь салаваташ дохкуш болуш. ЦӀа ца хилча кепара дона, хӀокху культурахь болу белхалой тахана, Делан динний, нохчалла дона, ойуш хьабохуш бу суна, цундела дона, уьш массо а дона, таханлера дона, филармони 75 шо кхаьчна, массо а культура белхало, декъала лаьа, и культура белхало, массо а нохчи ву-кх. ХӀунда аьлча культура дона езаш волу стаг оьздангалла, гӀиллакх, яхь, юьхь, комаьршо, массо а чу йогӀуш иза дона, иза дона, культура бохучу дешан дона. И ша дерг дезаш верг, и ша дерг дуьйцуш верг, и ша дерг лелош верг, ша верг дона, вай къоман культура белхалой ву, ткъа цунна ша дерг вай декъала дан лаьа дона, Дала декъала дойла вай дона, Дала барт цхьаъ болуш, ирс аьтто болуш, массо а вочу дона, лардеш дехира вай. Указ главы Чеченской Республики. За выдающийся вклад в развитие культуры и искусства Чеченской Республики, высокое профессиональное мастерство, получившее признание и широкую известность, присвоено почётное звание «Почётный гражданин Чеченской Республики» Дагаеву Валиду Шитаевичу, артисту-исполнителю всех жанров Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Распоряжением главы Чеченской Республики за вклад в развитие культуры и искусства Чеченской Республики, безупречную добросовестную работу в связи с 75-летием государственного бюджетного учреждения культуры Чеченская государственная филармония имени Аднана Шахбулатова награждается благодарственным письмом главы Чеченской Республики Денильханова Тамара Султановна, директор государственного учреждения Государственная филармония имени Аднана Шахбулатова. Награждаются медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Ганаева Марьям Катиевна, главный администратор Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Межиева Иман Шахидовна, артистка, вокалистка. Адаев Султан, руководитель оркестра чеченских народных инструментов. Исмаилов Шарпуддин Нажмудинович, артист-вокалист. Макаев Султан Саид-Аминович, артист-вокалист. Межидов Сахаб Хамзатович, артист-инструменталист. Эбиев Шамил Салтанович, артист-вокалист. Януркаев Тимерлан Сайтеминович, заместитель директора Чеченской государственной филармонии имени Шахбулатова. Присвоено почётное звание «Народный артист Чеченской Республики» Багацаеву Абу Каимовичу, артисту-инструменталисту. Гадаеву Валиду Шахидовичу, артисту-вокалисту. Джамалдинову Исламу Адамовичу, артисту-вокалисту. Присвоено почётное звание «Заслуженный работник культуры Чеченской Республики» Татаевой Зарине Хаважевне, главному бухгалтеру. Хаджимурадовой Нуре Хасиновне, художественному руководителю ансамбля народной песни «Нур Жовхар». Джабраилову Асхабу Валидовичу, заведующему сектором концертной деятельности. Джабраилову Супьяну Султановичу, заместителю директора государственного бюджетного учреждения имени Адлана Шахбулатова. Тасуеву Адланту Вахаевичу, начальнику производственного отдела. Осмаеву Хамзату Руслановичу, главному инженеру государственного учреждения филармонии имени Адлана Шахбулатова. Присвоено почётное звание «Заслуженный артист Чеченской Республики» Асхабову Абдулхамиду Абдулрашидовичу, артисту, инструменталисту, вокалисту. Усматову Магомету Саламбековичу, артисту-инструменталисту. Хасимикову Исмаилу Султановичу, артисту-инструменталисту. Присвоено почётное звание «Заслуженный деятель искусств Чеченской Республики» Дудаеву Зелимхану Магомедовичу, художественному руководителю мужской хоровой капеллы «Илли». Почётным знаком «За трудовое отличие» награждаются Алиева Рашана Керимовна, артистка, вокалистка. Буруев Усман Саид-Эмиевич, артист, вокалист. Благодарственным письмом главы Чеченской Республики награждается Абубакарова Асет Мансуровна, артистка, вокалистка. Почётной грамотой главы Чеченской Республики награждается Абзаева Мадина Мусаевна, солистка, вокалистка. Асхабова Хадижат Камиловна, артистка первой категории. Муртазова Элина Сайдахмедовна, артистка, вокалистка. Амажиев Руслан Савладиевич, артист, вокалист. Также из Общественного благотворительного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова выделена квартира народного артиста Российской Федерации, Чеченской Республики Хлебникову Валерию Владимировичу. Квартира в городе Грозный. Также выделена двухкомнатная квартира солисту-вокалисту ансамбля «Илли» Эдилову Муслиму, а также всем солистам «Илли», «Фирдаус», «Нур Жовхар», оркестра народных инструменталистов и солистам-вокалистам филармонии имени Шахбулатова выделено денежное вознаграждение по 50 тысяч рублей каждому. Все артисты симфонического оркестра получают по 25 тысяч рублей каждый. Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Дела реза хила, Дала тӀаьхье беркате йойла. Массеран тоба юха цӀа догӀу хьуна, Дела реза хила, тӀаккха тахана вай кхин хӀума ца хилчий догӀуна, Ахьа ша бен вовшах тоьхна, дуьххьара дӀадолуш долу сурт тхуна гайчи, тхуна хазахетта хьуна массарна а дона. Цуьнан мах банне бац хьуна, Дала дукха яхь йойла, аьтто бой массо а. Дела реза хуьлда, Рамзан, цхьа дӀа а ца воьдуш, цхьа дош алийта соьга. Дела реза хуьлда ахь, тахана хӀара совцаш тхуна ца дина ахь, тхо деш долу диканаш, и кхачам боцуш, лара а боцуш, дукха ду, хӀора дийнахь аьлча санна, хӀора мероприятехь ахь тхуна уьш деш ду, шорта диканаш дина а ду, кхин а дийр ду аьлла са а туьйсу. Дела реза, Дала сагӀа дойла, ахь мел деш дерг везан Дела воккхун Дела. ХӀокху артисташна ахь хьош долу дог, Дела реза хуьлда хьуна. ТӀаккха тхуна лаьара хьуна цхьа совгӀат дан. ТӀаккха артисташ хӀун лур ю? Хьуна хьайна хаьа, оха тхайн самый езниг ло хьуна, тхайн эшарш, иллеш. Вай дӀабой, и чӀогӀа еза ю хьуна и коробка, Рамзан Ахматович. Вай дӀабойла артисташ эшарш тӀехь, архив тӀехь, вовшах а тоьхна, иштта йина оха. Дела реза хуьлда. На сцене заслуженная артистка России Макка Межиева. Дашо тӀам схьалеце ахь, нохчи сийлахь мехкан да, Ӏадиканаш кхачадац. Оха хилла меттиг бац Беной кӀант, Беной ламан кӀант. Дахарехь хьо тхуна иштта веза ву, оьшучохь хьо тхуна Дала велла ву. ХӀун хала ду тхуна иштта хьо волуш, дӀааьлларг кхочуш хуьлуш хьан хилча. Малх схьакхетало мах букъа тӀехь, ичу бузу цӀастах хаза лепарехь. Ясси хьоьду тӀулгичу хьераш керчадеш, хьо схьагушшехь дегнаш ловза дуьйлу тхан. ХӀара зама къонахий, уггар хала зама ю, уггар халчу заманчохь мехкан сийлахь къонах ву Беной кӀант, Беной ламан кӀант. Буса дийнахь дага ца тем ца лоьху а, вижна яхна хенаш хета эрнаше. Цхьа догга хассе ма лела лелачохь, хьоьца хийца делла дахар Нохчийчохь. Баркалла ду хьуна мехкан къонаха, ясса стигал маьрша некъаш шера тхан. Маьрша дели хаза дахар хьоьца тхан. Сан Нохчийчоь даймохк сийлахь фу тахна. Ламан басеш хедаеш, хаза некъаш дехкина, вай дедайша лардина, хаза некъаш шардинарг Беной кӀант, Беной сийлахь кӀант. Илли ала, илли тайна божарий, йиш дӀалакха хаза тайна мехкарий. Эшар лакха, эшар дикачу кхандарчо, хаставе вай сийлахь мехкан къонаха. мехкан халонаш, йита еза хаза йоцу ойланаш. ХӀун хала ду даха вайна доттагӀий, дено-дено толуш лаьтта дахар вай. Масал еса хуьлда мехкан халонаш, йита еза хаза йоцу ойланаш. ХӀун хала ду даха вайна доттагӀий, дено-дено толуш лаьтта дахар вай. Цхьа зама еара, ирча зама. Цхьа нах бойлар, боьха нах. Вайгара иллеш, эшарш, хелхарш дӀадаха гӀертара уьш. Къоман гӀиллакхашна а, ламасташна а луьш, Ӏаьржа бода хӀотто гӀертара гонахь. ТӀаккха мокхаза суй санна гӀаьттира нохчийн яхь йолу къонах. Цо кхетийтара Нохчийчохь маьлхан сирла нур. Тхьамда хила, ваша хила, верас хила, цо элира: культура йоцург къам дац. Ахьмад-Хьаьжа цкъа а вай даг чуьра дӀавер вац. Турпалхо даймехкан тешаме агӀо. Хьан дахар ца хуьлу дуьнен чохь эрна. Нохчочун амалехь болатан чӀагӀо. Собарца доьналла ца ша гойтуш денна. Собарца доьналла ца ша гойтуш денна. Цхьа некъ бу турпалхой сийлахь некъ. Цхьа цӀе ю юьсуш я гицлур а йоцуш. Мел халчу новкъахь а ца богуш шек, цхьа дахар хуьлу и дуьненахь доцург. Цхьа дахар хуьлу и дуьненахь доцург. Мехказий турпалхой шу цӀарах лепа. Мел зама дӀаэхарх нур дӀа ца долуш. Турпалхо кхалхарах халкъалахь веха. Амма цуьнан даймехкан агӀо дӀаболуш. Хазар хуьлу и дуьненахь доцург. Садахар хуьлу и дуьненахь доцург. Симфонический оркестр Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. На сцене Румиса Куриева и Руслан Беналиев. На сцене Мурат Байкаев. Море вернулось говором чаек, песней прибоя рассвет пробудив. Сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданный скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. Грустные звёзды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им в детские сказки на синих ладонях несёт корабли. О, море, море, преданный скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой. О, море, море, преданный скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с собой, с собой, с собой возьми. С собой. На сцене солистка Чеченской государственной филармонии Рашана Алиева и участница проекта «Декан са аз». Хаза жима къона ма ю со, хьуна везар иза ма ца го. Хьо-м лела хьайна гена хьамато, сан безамо цкъа лоцур ма ву хьо. Сих вала меттиг хьуна хир бац, хьо суна бекъи цхьаьна кхочур вац. Хьан ӀиндагӀ хилла хьийзар ма ю со, хьо къастийна ву шена са даго. Ас сабар ма ца йо, сайн ирс хьеца го. Хьуна лаьа ца лаьа, сеца дахаря, цхьана кхолламя хир вуй хаала. Кийра юьллур ю, ойла Ӏехор ю, сайна везарна, бац хьо хоьцур ас дӀа. Хьуна жайна доккхур ду, сан безам ца хьан корта хьовзар бу. Ала соьга реза вуй хьо, хьоьца хилла кхоьллина ю со. Ас сабар ма ца йо, сайн ирс хьеца го. Хьуна лаьа ца лаьа, сеца дахаря, цхьана кхолламя хир вуй хаала. Кийра юьллур ю, ойла Ӏехор ю, сайна везарна, бац хьо хоьцур ас дӀа. Хьуна. Хьуна дика со ца еза. «Девичий танец у родника». На сцене Милана Эдисултанова. Хьаболар ду хӀорда гӀовгӀа, тӀулгӀе хилла богӀуш бо. безам хӀордача. Хуьлда дахар мел ду хелхар, хьоьца йолуш иштта со. Вай шиъ хьийза, вайца цхьаьна дуьне хьийза хилла жур. Кхета стигалара хьаьштиг санна, хӀаваъ хадош хьаши куьг. Нека деш со йолу хелха, хьан безам хӀордача. Хуьлда дахар мел ду хелхар, хьоьца йолуш иштта со. Хуьлда дахар мел ду хелхар, хьоьца йолуш иштта со. Зама йоьду, денош, шераш идош. Вайга аьхна дашо гуьйре кхийдош. Къона хилларш цхьа хан яьлча къанло. Ларам болчохь цаьрга дахар хазло. Йоккха стаг хьо дийна юй те, йоккха стаг хьо могаш юй те, мацах цкъа ахь ялла дешнаш, тахана сан новкъахь эшна. Эй, ахь хетахь миллера хьехам, тахана и маьӀне хета. Ахь хетахь миллера хьехам, тахана и маьӀне хета. Схьагарехь хуур дац цхьанна, хӀуманна хенахь ма хадо, вацахь стаг лекхам ца бехаш, яздеш бу дахаран некъаш. Эхе, йоккха стаг ахь ялла дешнаш, ас хенахь тептар тӀехь дешна. Йоккха стаг ахь ялла дешнаш, ас хенахь тептар тӀехь дешна. Бакъвеш хиллера хьо бакълуьйш, сан екъо хьан дешнаш бакъди, догуш дац, дӀадовш дац хиллакх, йогучу цӀерга и дилла. Эхе, шеллуш а дац коьрта гӀиллакх, шийлачу шелонга дилла. Шеллуш а дац коьрта гӀиллакх, шийлачу шелонга дилла. Йоккха стаг хьо ирахь юй те, чу ара ялалуш юй те, гӀиллакх кӀант кхоьллина Дала, и гӀиллакх хьо дукха баха. Эхе, кхоьллина лелочу дуьхьа, сийдайта лелочу юьхьа. Кхоьллина лелочу дуьхьа, сийдайта лелочу юьхьа. Кхоьллина лелочу дуьхьа, сий дайта лелочу юьхьа. Кхоьллина лелочу дуьхьа, сий дайта лелочу юьхьа. Кхоьллина лелочу дуьхьа, сий дайта лелочу юьхьа. ТӀам тухий гӀаттаво безамо, хорам бой вожаво безамо, хӀара дуьне къагадо безамо, тешна бехк ца буьту безамо. Со хьийзош, са гатлуш, са дала ма долу. Сил дукха хьо везаш, со хьоьха ма ели. Хьоьх ийца ялалуш, сайн нахах ма ели. Соьга ладогӀахьа, са дега веза. Со хьийзош, са гатдеш, тӀетеӀа бала, де-буьйса мел дели, тӀегӀерта гӀайгӀа. Уьйрашха хьегаш, сех йина ван ойла. Ма лолахь кхин суна ван хаза суьйре. Дош достург ва дуьйцуш, мотт маргӀалле беш, ва хьайна ша везахь, тешахь шеха бохуш. Тешна бехк би суна со шеха тешначо. Соьга ладогӀийша, сани, сани, сарой. Ца везаш, ца хьерчий, со хьоьхий ва дукху, толам ца ца кхайкхий и нехан меттанаш. Яланца ца йолу со хьинца ва хьоьхий. Йиц ца яр доьху ас замана йохалла. Схьадала ма долу кийрара мерза са, схьаэккха ма долу кийрара делхи дог. Цу декъал хиларо кхин езар лехна ма боху, и са даго ма ца лов. И са даго муха лур ду, са даге и ламаз. На сцене Ислам Жамалдинов. На сцене ансамбль народной песни «Нур Жовхар» под руководством кавалера ордена Кадырова, заслуженной артистки России Аймани Айдамировой. Нохчи ловзар хьалхе къовсар. Нохчий ловзар, дегнаш ловзар, база доцуш хилла там. Йина вайна лекъалам. Хе-хей, нохчий ловзар вовше довзар. Хе-хей, бӀаьргаш чуьра аьрха хасуй, тешам ларба биъна дуй. Нохчий ловзар йоӀан довзар, нохчий ловзар корта хьовзар, нохчий ловзар марзо йовзар. На сцене Ризавди Исмаилов и народный артист Чеченской Республики Шарпудин Исмаилов. На сцену приглашается глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Со илли ала волуш вац, баркалла, Дела реза хуьлда. Ас министр дон, сайн чуьра список шу а дон, резал дан ца гича дон, настроение дика йоцуш вара со дон, делахь дон, лучше поздно, чем никогда олий дон. Вай резал де дон, вай массарна вочу хьаволар дон. ТӀаккха вайн дон, массарна ма хаьара дон, хӀокхунна иллеш дон, Шарпуддин, вара Шарпуддин. Шарпуддин дон, аьлча дон, новкъа дор дац, делахь дон. Илли олуш волчу гӀовча ревновать ца деш хир вац ши дон. По-любому дон. Делахь дон, хьан ши дон. Дика вай къоман дон, ши накъост ву дон, дика ши ваша ву. ТӀаккха хӀокхара орца иллеш вайна массарна хаза хета дон. ТӀаккха суна къаьстина дон, хӀокхунна шинна иллеш хьо делахь тӀаьххьара заманчу дон, резал де иллеш ву ду со дац. Ревновать ду ша бахьо. Бахьо тача ревновать ду дон. Делахь дон, ас дон, резал дина дон. Заслуженный артист Чеченской подписать дина дац дон. А вручить дина вай тахана. Да, да, бетки вел. Дела реза хуьлда хьуна. Дала сий дойла. Дина долу гӀуллакхаш Дала шен дойла. Указ главы Чеченской Республики. За заслуги в развитии национального музыкального искусства, творческую деятельность, получившую общественное признание, присвоено почётное звание «Заслуженный артист Чеченской Республики» Исмаилову Ризавдину. Хьуна народный тхан нанас лу аьлла елира ас дон. Ахь суна народный елира бах. Тхан нанас лу аьлла, народный артист дац дон. Цундела елира ас дон. Ас елла язар дон. Да, тӀаьхьа бетки ве. Да, да, духла вай дон. Да, духла вай. Да, да, ту вай. Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Девичий лирический танец. Я АллахӀ, хьабиби, тхан мохкахь къагабе, машаран некъ бели, дахарехь ирс дели. Я АллахӀ, хьабиби, тхан кхоллам ахь хазбе, хьо хестош деха тхо, тхан лекха эла хьо. Детская вокальная группа «Ихсан». يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين والصادق الهادي الأمين الطاهر التمييز الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر التمييز الذي للحق صار معلما. للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هاديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السما. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هاديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السما. بمحمد خلق عظيم وبحبه ولا يهين، فالله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد خلق عظيم وبحبه ولا يهين، والله جل جلاله صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. На сцене народный артист Чеченской Республики Ильяс Эбиев. Де догӀур дац шена тӀаьхьа буьйса йоццош, малх кхетар бац дуьнен чохь серло йоццош. догӀур до цо, де догӀур дац, дӀайихна хан даг чохь йоцуш. Ма дуьне дац, дуьне ма дац, дуьсур до цо. Адамашкахь диканиг дац, гӀиллакх доцург. Кху дуьненахь кхин мохк ешац, дай мохк боцург. Хан-зама яц шен нахаца йоккхуш йоцург. Ма дуьне дац шен безамца дууш доцург. Хан-зама яц шен нахаца йоккхуш йоцург. Ма дуьне дац шен безамца дууш доцург. Даима малх кхетийла лаьара, адамийн дегнаш ирсе гойла лаьара. Зенах, зуламах вай ларадеш кхинчарна. Дела реза хуьлийла лаьара. Зенах, зуламах вай ларадеш кхинчарна. Дела реза хуьлийла лаьара. Де догӀур дац дӀайихна хан даг чохь йоцуш. Ма дуьне дац, дуьне ма дац, дуьсур до цо. Де догӀур дац дӀайихна хан даг чохь йоцуш. Ма дуьне дац, дуьне ма дац, дуьсур до цо. Ма дуьне дац, дуьне ма дац, дуьсур доцуш. На сцене девичья вокальная группа «Фирдаус». Лаьа Нохчийчохь малх кхетийла, лаьа адамийн ойла екъийла, къаьнаш дохуш маршо йогӀийла, лаьа беркат алсам долийла, лаьа наной беснаш хазлойла, лаьа баланах дог цӀанлойла, бераш тоьлуш самукъадаьлла, лаьа дуьне даим хьийзийла. На сцене ансамбль народной песни «Илли». Нохчий ловзар, нохчий лома, хьеший кхайкхуш Бандарбека. Нана верда, аса лохьа, дикчу тайне ваха деза. Дохал тараш, лаьмни бахьаш декадеш, дохал гӀота, кӀентий дегнаш деладеш, лаха бондар, ловза доккхуш къона дог. Дохал тараш, лаьмни бахьаш декадеш, дохал гӀота, кӀентий дегнаш деладеш, лаха бондар, ловза доккхуш къона дог. Гора кӀентий, вай мехкарий, вайх баьг безна хьоьжу вайга. Хелха довла, вай дезари, дехар шайга аша ма дайда. Дохал тараш, лаьмни бахьаш декадеш, дохал гӀота, кӀентий дегнаш деладеш, лаха бондар, ловза доккхуш къона дог. Дохал тараш, лаьмни бахьаш декадеш, дохал гӀота, кӀентий дегнаш деладеш, лаха бондар, ловза доккхуш къона дог. Дохал тараш, лаьмни бахьаш декадеш, дохал гӀота, кӀентий дегнаш деладеш, лаха бондар, ловза доккхуш къона дог. Дохал тараш, лаьмни бахьаш декадеш, дохал гӀота, кӀентий дегнаш деладеш, лаха бондар, ловза доккхуш къона дог. Ловза доккхуш къона дог. Вададай, лалалай, иштта чуьра сах хьегнадай. Вададай, лалалай, иштта оцу безам байлахь бай. На сцене заслуженная артистка Чеченской Республики Элина Муртазова. ВогӀу хане аса ларъеш, воьду хане ахь ларъеш, сан безам хьай дог тешо, дош доккхуш хилийта теш. Йина хир ю ойла хила, ясхьел тӀаьхьа йисна со, дуй синош хилар дийна, вовше цара туьйсу го. Йина хир ю ойла хила, ясхьел тӀаьхьа йисна со, дуй синош хилар дийна, вовше цара туьйсу го. Вададай, лалалай, иштта чуьра сах хьегнадай. Вададай, лалалай, иштта оцу безам байлахь бай. Вададай, лалалай, хиланца вац цхьа безам лай. Вададай, лалалай, ханена диканарг дайна дай. долуш жижиг гала, ету берам сийнахо. Бешахь догуш гуш а долуш, нажадачиг дохкеш дох. Зарралц мангалахь кӀадвелла, хьо вирзича хӀусаме. Юргина сагатделла, лаьйга со йолуш де. Зарралц мангалахь кӀадвелла, хьо вирзича хӀусаме. Юргина сагатделла, лаьйга со йолуш де. Вададай, лалалай, иштта чуьйрсах хьегнадай. Вададай, лалалай, иштта оцу безам байлахь вай. Вададай, лалалай, хила ца бац цхьа безам лай. Вададай, лалалай, ханена дитнарг дайнадай. Вададай, лалалай, иштта чуьйрсах хьегнадай. Вададай, лалалай, иштта оцу безам байлахь вай. Вададай, лалалай, хила ца бац цхьа безам лай. Вададай, лалалай, ханена дитнарг дайнадай. На сцене народная артистка ЧССР, заслуженный деятель искусств Чеченской Республики, обладатель диплома и медали Петра Великого за самоотверженный труд на благо России Тамара Дадашева. Емах даьлла лом ду хьо, суйнах баьлла суй бу хьо, дуьне хьийзарх, дахар ловзарх, кху замана кӀант ву хьо. Берахь дуьйна дахаро хила ницкъ беш зийна хьо, галмарзах валарна кхоьруш, кхиъна къонах кӀант ву хьо. Хозий-Юьртахь шен бух болуш, ша тайпанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, Нохчийчоьнна векал вина. Хозий-Юьртара валар долуш, ша тайпанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, диканиг даржо и кхоьллина. Къонах хаза вахариг, цхьанне къарлур воцуриг, дагна дезнарг бӀаьргашна хаза, делларг кхочуш хилариг. Хьайн де дика хилахьа, хьайн дог дика хилахьа, дагахь-багахь цхьа некъ лелош, хьайн бух чӀагӀбеш вогӀу хьо. Хозий-Юьртахь шен бух болуш, ша тайпанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, Нохчийчоьнна векал вина. Хозий-Юьртара валар долуш, ша тайпанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, диканиг даржо и кхоьллина. Ӏарбанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, Нохчийчоьнна векал вина. Хозий юьртара валар долуш, ша тайпанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, диканиг даржо и кхоьллина. Хозий юьртахь шен бух болуш, ша тайпанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, Нохчийчоьнна векал вина. Хозий юьртара валар долуш, ша тайпанах нохчий волуш, даймахко шен тӀамарх вина, диканиг даржо и кхоьллина. Совместная композиция оркестра народных инструментов и симфонического оркестра. Оркестр народных инструментов Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Художественный руководитель и главный дирижёр, народный артист Чеченской Республики Султан Адаев. Симфонический оркестр Чеченской государственной филармонии. Художественный руководитель и главный дирижёр, народный артист Чеченской Республики, народный артист России, профессор, лауреат национальной премии «Человек года в области культуры» Хлебников Валерий Владимирович. Турпал чу хьай халкъа ахь дола дарна, дазийна весеташ ахь кхочуш дарна, мискачи, гӀиллачи ахь гӀайгӀа барна, дерриге халкъара баркалла хьуна, дерриге халкъара баркалла хьуна. Сийлачу къаьмнийн буьйду некъ дарна, хьакъ болуш хиларна Нохчийчун цӀарна, кхоьллина деана де ахь къага дарна, баркалла, баркалла, баркалла хьуна, баркалла, баркалла, баркалла хьуна. Ахь нохчийн культура езаш хиорна, балха тӀехь мохсанна ахь кхоийна, генара седарчий герга хиларна, баркалла, баркалла, Харамзан, хьуна, баркалла, баркалла, Харамзан, хьуна. Филармонина гӀо дар сан жимачу даг тӀера доккха баркалла ду, Рамзан! Баркалла, баркалла, Харамзан, хьуна! Баркалла, баркалла, Харамзан, хьуна! Баркалла, баркалла, Харамзан, хьуна! Баркалла, баркалла, Харамзан, хьуна! Дорогие друзья, мы хотим пригласить на сцену режиссёра-постановщика этой программы. Итак, встречайте, художественный руководитель филармонии, кавалер ордена Кадырова, заслуженная артистка России, народная артистка Чеченской Республики и Республики Ингушетия Аймани Шамсудиновна Айдамирова. На сцену приглашается директор Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова, заслуженный работник культуры Денинханова Тамара Султановна. Дорогие друзья, на этом наш юбилейный концерт подошёл к концу. Рамзан, Дела реза хуьйла хьуна, Дала сий дойла хьан, тхан сий деш тахана кхуза варна, Дала сагӀа дойла ахь мел динарг. Оха доггах къахьегна хьуна, хьо вогӀур вуй хууш, хьан самукъадалийта, Дала сий дойла хьан, везан Дела. варе сатуьйсуш ала вай ма. Хьо варе сатийсана оха шиммо. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала диканехь гойтийла вай.